Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para muhibin Gus Kausar, yang semoga senantiasa dalam perlindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Robbal Alamin. Kali ini dalam acara temu alumni berada di wilayah Brebes, Jawa Tengah. Dalam sambutannya, Gus Kausar menyebutkan keprihatinannya akan menurunnya santri aktif yang mondok di Al-Falah Ploso Kediri. Bagaimana lengkapnya ceramah Gus Kausar dalam sambutannya di Brebes, Jawa Tengah? Kita saksikan saja video berikut ini. Semoga bermanfaat dan menginspirasi kita semua. Selamat menyaksikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Maulana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala amma ba'da la hawla wa la quwata illa billah. Para kiai, para sepuh, para alumni, kakung, putri, sedaya hadirin hadirat ingkang kawula mulyakaken. Nderekaken kakak kawula Kiai Zidni Ilman Nafi'ah, Kiai Sahibul Ulum, wonten sedherek kawula Kiai Fahim Ruyani. Alhamdulillah wonten dalu punika kula saged sowan wonten ngarsa panjenengan sedaya. Kula niku pun mboten ngerti napa-napa. Acara Brebes niku nggih kula mboten paham napa-napa, ya gak kenal sapa-sapa. Nggih bener dawuh Gus Zidni wae lho, jenengan mondok kula dereng lahir. Mangkane ketika kala winginane didhawuhi Gus Sohib kapure, iki kok jadwale mari Tegal Brebes. Lah kula jawab, lah napa teng Brebes, napa enten santri Ploso Brebes niku? Enek wis to, ana gagal nih mawon lho Mas. Gak ternyata Gus Sohib boten kersa. Wis to iki ayo budal kono nggih pun jajal. Basan dugi mriki niku kula malah tilem. Dadi di perjalanan sing kedahe boten patek tebih kula malah ngantuk tilem. Pun tilem pun enak wis kula wis lali lek ana Brebes niku malah tangi gara-gara Gus Zidni duka-duka. Aku kaget nyapo kakangku malah duka-duka iki enek apa gitu. Bahasa gak rungok-rungokne, Masya Allah. Ternyata pancen cara kula dadi Gus Zidni yo kira-kira luwih nemen ngamuke. Kula niku wau matur dhateng Gus Sohib. Enten pinten alumni Brebes niku? Ya mungkin sekitar 170. Teman-teman aktif ada berapa? Ada sekitar 30-40 anak. Kok mudun batinku? Wong normalnya di beberapa daerah niku mundak, kok mudun? Dulu beberapa tahun yang lalu kula kalih Gus Fahim niku nggih kalih Gus Zidni. Kalih Gus Zidni mboten nggih supaya kula yang di Purbalingga itu. Sing teng Purbalingga niku duka kalih jenengan mboten supaya kula. Kalih kula tok. Kalih jenengan iki. Kalih Gus Zidni ora. Saya mboten ngaku. Dan niku kita ini pertama kali nyampe sana itu alumni itu 11. Alumni Purbalingga itu 11. Kemudian setelah kita ke sana, kalih Gus Fahim disemangati bolo-bolo niku. Alhamdulillah hari ini santri aktif dari Purbalingga itu di atas 100. Jadi dari 11 orang itu mentes 100.
Lah iki sangka 140 ngalah kepaten, dari 170 malah kepaten 130. La ilaha illallah. Nggih, mboten napa-napa. Sementing mugi-mugi dari 170 ini ku estu-estu sedaya dipunakeni santrine Simbah Kyai Jazuli. Sedaya tetep kagungan intisab kesanatan ingkang cekap. Sebetulnya kalau kita ditanya kenapa ada satu daerah itu rame, ada satu daerah itu sepi. Biasanya rame ini daerah niku nggih ditentukan oleh faktor alumninya. Jadi alumni sing mumpuni, alumni sing moncer, membuat masyarakat sekitar tonggo tepalih menika memiliki ketertarikan untuk kemudian anak-anaknya, keluarganya dikirim datang pondok pesantren. Makanya mungkin, kalau mboten ngerti nggih, mungkin 170 itu duga piye nasibe kok sampai akhirnya membuat masyarakat Brebes boten tertarik ngirimaken lare wonten Al-Falah Ploso. Wau Gus Sohib nggih ndhawuhaken beberapa faktor. Napa niki? Semangat. Oh. Oh iki anu iki ngantak ngantisipasi tensi mergo kakean batibul ya. Oh, Gus ini duga-duga iki faktor iku lho. Kakean sate. Gus mulai paham aku sana. Nggih. Insyaallah. Nggih lah mugi-mugi dari sios ngaos mboten jenengan. Mpun nggih, mpun milih tipika. Nggih mugi-mugi mangkin bibarokati ngaos, bolo-bolo tambah kompak, tambah semangat, kemudian memiliki ketertarikan untuk nopo nggih. Bukan ketertarikan sebetulnya. Ngeten iki mungguh kula faktor kesadaran ya. Artinya bahwa masing-masing dari kita sebagai santri Simbah Kyai Jazuli, santri daripada para masyayikh, menika memang yang paling penting adalah kesadaran bersama bahwa kita-kita semua ini memiliki tanggung jawab yang sama untuk melestarikan, mensyiarkan, mewarnakan Al-Falah Ploso di lingkungan kita berkhidmah. Kula nu sakjane rada tertarik kalih dawuh Gus Fahim sing terakhir nih, wow. Artinya nggih nuwun sewu, Pak. Hubungan di antara kita ini satu-satunya hubungan yang paling diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala itu adalah hubungan yang dilandaskan akan keilmuan. Jadi sebetulnya tidak ada satupun hubungan antar sesama yang kemudian bisa diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala kecuali berakibat kedekatan kita dengan Allah. Lah, hubungan murid dengan guru itu hanya satu-satunya hubungan yang punya potensi menyelamatkan kita di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Tapi di sisi lain, ternyata hubungan ini memang memiliki satu keberkahan luar biasa kalau memang kita jaga dengan baik. Mohon maaf Pak, kula niku cah cilik mboten ngerti napa-napa nggih. Kados dawuh Gus Sidni wow. Tapi kita sudah bisa melihat bahwa hampir semua santri Simbah Kyai Jazuli atau santri manapun, pondok pesantren manapun, alumni manapun yang berhasil, itu rata-rata didominasi oleh mereka yang habis-habisan
memastikan hubungan antara dia dengan gurunya sebaik mungkin. Pak Gade jenengan kan dari 170 orang tadi kan pasti masih ingat bahwa dulu ketika kita ngaji, dulu ketika panjenengan ngaji, misalnya kita harus ngaos hikam mawon. Di sana tegas dikatakan, wa illam yasil qasidun ila maqsudihi falyalam anna mujiba hajbihi i'tiradan khamiran qalbahu ala ba'di syuyukhihi fi ba'dil awqat. Kalau ada seorang santri kemudian pulang dan dia tidak mendapatkan apa yang seharusnya ia dapatkan, dan dia tidak mendapatkan penerimaan yang seharusnya ia dapatkan, dia tidak mendapatkan kemudahan-kemudahan yang seharusnya ia dapatkan sebagai privilege kesantriannya, di mana janji sebuah ilmu adalah memudahkan sahibul ilmi atau ahli ilmi, maka bisa dipastikan bahwa santri tersebut ada masalah dengan gurunya. Jadi lamun sampeyan kuwi ora padang uripmu, ora padang situasimu, itu hampir bisa dipastikan bahwa di antara sampeyan dan guru sampeyan itu memang ada masalah. Ketidakpedulian panjenengan terhadap Al-Falah Peloso, di mana itu adalah tempat di mana panjenengan itu menimba ilmu. Cara bahasane Gus Sidni wau niku, di mana kalian semua belajar sholat. Gitu Gus Sidni sempat dawuh ini, kula tesek teng mobil niku. Gus Sidni ngomong iku sok bakal ditakoki iku mbiyen sholat sing marai sapa. Memang iya. Memang iya. Mergo al-ilmu din was-shalah din fangduru amman ta'khuduna dinakum wa kaifa tusalluna hadhihi shalah fa innakum tus'aluna yaumal qiyamah. Jenengan saiki dadi wong Islam mesti takoki isuk bakal mbek pangeran. Kowe mbiyen dadi wong Islam acaramu apa? Kula niku nggih salat, poso, zakat dan lain sebagainya. Sing mulang sapa, sing marahi sapa? Kowe melu madhabe sapa? Fa innakum tus'aluna yaumal qiyamah. Dan orang-orang yang mengajari kita hal-hal semacam itu adalah orang-orang yang hubungannya harus kita jaga dengan baik. Mereka adalah orang yang paling menentukan nasib kita. Bukan hanya di akhirat nanti, tapi mulai teng donya niku menentukan, Pak. Guru nih ngoten niku, makane kula niku teng budi-budi matur bahwa kami ini sebetulnya tidak memiliki kesiapan yang cukup untuk menjadi guru. Mergo dadi guru niku abot tenan. Tanggung jawabnya abot tenan. Sekelas Syekh Abdul Qadir Al-Jilani saja mengatakan, ana wali kulli man asura mahkubuhu min jami'i muridi wa ashabi wa muhibbi akhudhu biyadi kullama asura hayya wa maita. Kullama asura hayya wa maita. Guru itu adalah orang yang selalu siap untuk menolong kita, mengangkat kita ketika kita jatuh. Kapanpun itu, baik kita ini jatuh urusan duniawiyah ataupun kita ini jatuh urusan ukhrawiyah. Guru itu ngoten niku, Pak. Karena memang guru itu selalu menyiapkan dirinya untuk itu. Fa inna farasimus saraj. Karena memang kendaraan beliau untuk menyelamatkan kita memang sudah disiapkan dengan betul. Wa qausi mautur. Napa ki kaos niku gendewa ki apa ya? Apa dek karane ya? Katakan semua senjata yang dimiliki oleh guru-guru kita itu disiapkan untuk menyelamatkan kita. Padahal muridnya itu ada kalanya yang tadi dikatakan Gus itu. Lihifdzi muridi wa huwa ghafil.
Padahal muridnya kadang-kadang ambek guru ini ya lali tenan. Ambek guru ini ya aduh tenan. Padahal itu adalah sebuah pelanggaran berat. Bahkan Nabi SAW mengatakan, Man 'allama 'abdan ayatan min kitabillah fahuwa maulah. La yanbaghi lahu ay yakhdhulah wa la yasta'sira alaih. Orang itu yang pernah ngajari kita walaupun hanya satu ayat, itu sudah mampu membuat kita menjadi budaknya. Tidak layak untuk kemudian kita ini tidak menempatkan beliau di atas segala-galanya. Tidak layak kita sebagai santri kemudian merasa mandiri. Merasa mandiri gak butuh guru. Sampeyan biyen nek tahu mondok kan mesti sampean wis tahu krungu ambek ngaji misalnya kayak ngaji taklim barangatan. Ngaji taklim niku wis tegas. Karena thalabah fi zamanil awal yufawwiduna umurahum ila ustadzihim fayasiluna ila maksudihim minal ilmi wal fiqh. Kenapa santri-santri kuno itu memiliki keberhasilan yang sangat tinggi? Napa tingkat keberhasilannya sangat tinggi? Karena memang kepasrahannya terhadap gurunya itu luar biasa. Total, loyalitasnya total banget. Tapi wal'an, cuman padahal wal'an zamannya mu'alif ta'lim nih. Wal'an zamannya mu'alif ta'lim. Niku yakhtaruna bi anfusihim. Hari ini seorang murid itu punya pikiran sendiri, punya gambaran sendiri, duwe angen-angen dewe. Aku kudu ngene, anakku kudu ngene. Falyasuluna ila maksudihim. Fala yahsulu lahum syai'un minal ilmi wal fiqh. Maka dia tidak mendapatkan apapun. Tidak mendapatkan apapun. Ngalim ya ora. Bahkan penak ya ora. Makanya muga-muga kados wae kula aturaken di awal senaosa sekedhik wonten Brebes niki hanya sekitar 170 orang. Muga-muga tetap diakoni santri niki jazuli. Nggih lah. Tetaplah apapun kula bangga lah tetepan di daerah sing kula niku mboten duwe angen-angen nek ana santri ploso ana wong 170 ya wis luar biasa. 170 iku cara jak demo kan wis lumayan. Oke. Wong sing rada sering ngetok mon kaya sinten iki tandha wae jenenge Syafa mon. Wong kula niku nggih mboten patek kenal. Niku pun padahal pun paling lumayan ngetok niku Pak. Lho, niku pun paling napa nggih cara gambaran paling rada Islam lah nggih. Niku mun kula nggih mboten patek kenal. Ya mek tengah wajahe namung ngoten tok mawon. Lah terus kula wau tangklet Gusti Timu cethuk pertama sapa? Lho kok malah dijawab Bang Mansur. Kak kira malah cethuk pertama iku Syafa terus akhirnya dukane kaya ngono. Lek cara kula malah cethuk Syafa niku sing kedai Gusti duka. Loh, artinya harusnya teman-teman muda seperti itu memiliki militansi yang lebih untuk kemudian nyemangati yang lain. Mereka memiliki kesempatan yang lebih luas untuk berkampanye. Lah Syafa ora mangga kampanye partai. Tapi gak kampanye ngaji. Ya apa-apa sakjane wong pancen kabeh wong iku khidmate beda-beda. Tapi kampanye ngaji kita ini adalah segala-galanya. Mergo pondok ploso niku pondok sing acarane mboten wonten lintu kecuali ngaji hakikate. Bahkan beberapa tahun belakangan pondok ploso itu diadakan beberapa sekolah formal, diadakan kegiatan-kegiatan misalnya kados tahaffudzul Quran dan lain sebagainya. Semuanya itu kalau kata Mas Syai adalah hanya sekedar napa nek ngarani? Nggih, hanya sekedar jaring, hanya sekedar pelet, ngoten nggih. Hanya sekedar pelet untuk kemudian membuat orang itu tertarik ngaji. Nggih nuwun sewu Bapak, Bapak Ibu. Sebetulnya kampanye mondok, kampanye memondokkan anak, ini memang harus benar-benar kita tingkatkan. Mengingat situasi hari ini yang sedemikian rupa. Bagaimana anak-anak kita harus benar-benar dekat dengan para masyayikh.
Bagaimana anak-anak kita harus benar-benar memiliki kedekatan dengan para guru-guru kita. Mungkin jenengan senaosa mboten patek ngetok, mboten patek ngetawis, tapi memiliki kedekatan secara batiniah terhadap masyayikh. Tapi itu kan belum mampu memastikan bahwa kedekatan yang sama atau kecintaan yang sama dimiliki putra-putra panjenengan terhadap para kiai, para masyayikh. Aku khawatir sama niku santri, sama niku alimni, dilalah duwe anak, kambek kiai gak demen, kambek NU gak demen, kambek perilaku-perilaku para ahli ilmi yuk ora demen. Mergo telatnya kita atau ketidakpedulian kita untuk mengarahkan mereka terhadap hal yang sedemikian penting itu. Makanya muga-muga mulai pertemuan malam hari ini semuanya tergugah dan benar-benar mengingat apa yang tadi didakwakan oleh Gus Sidney. Aku saiki hubunganku kambek guru-guruku akan saya rajut kembali dengan kemudian mengirimkan anak-anak saya atau keluarga saya atau siapapun yang intisab dengan saya kepada pondok pesantren. Nggih mugi-mugi sedaya dipun gampilaken kalian Allah Subhanahu wa taala. Lan mugi-mugi ngaosin jenengan sing nembe dipun bikak kalian Gus Wahim niku wau mugi-mugi paring istiqomah. Iso mundhakne jenengan niku semangat kumpul. Terus saestu penting niku panjenengan semangat kumpul, tukar pikiran, saling bercerita, saling menghabarkan. Ini penting, Pak. Ben nopo nggih? Pokoke mbuh bicarane lah jenengan tambahi gregete, Pak. Jenengan ngomong nih NU, jenengan ngomong nih Islam, jenengan ngomong nih selamat dan lain sebagainya, tanpa kemudian jenengan membicarakan pondok pesantren, tanpa jenengan kemudian memikirkan pondok pesantren, itu omong kosong, Pak. Wong NU mau nuwun sewu, pengurus NU saja kemana-mana selalu ngomongkan pentingnya Nahdlatul Ulama tanpa pernah ngomongkan pentingnya pondok pesantren. Niku pun termasuk ru'asail munafikin. Karena keberlangsungan Jam'iyatin Nahdlatul Ulama itu tergantung keberlangsungan pondok pesantren. Tanpa pondok pesantren, NU tidak akan pernah bertahan lama. Tidak akan pernah. Mergo sing iso nyareati perilaku wadifah wong NU iku yo mek pondok pesantren tok. Dadi lamun toh omong klobot nyeritakne gedene NU tanpa nyeritakne piye mempertahankan pondok dan mengembangkan pondok, itu semuanya omong kosong. Wa kadzalik jenengan menceritakan bagaimana anak panjenengan supaya selamat dari godaan-godaan yang sangat mengerikan hari ini tanpa ngomongkan bagaimana cara anak-anak kita berada di pondok pesantren, bagaimana mendekatkan anak-anak kita dengan para masyayikh pesantren, niku nggih omong kosong, Pak. Kula niku anake kiai. Mas yo jenengan mboten patek kenal kali kula, karena jenengan tepangi kan namung Gus Sidney tok. Senggus Gus Sidney tok. Senggus kan mungkin jenengan Gus Sidney tok. Kula nggih Gus lho asline. Mas yo agak belakangan lahirnya. Itu pun tidak memiliki kemampuan untuk kemudian mendidik anak-anak saya menjadi pribadi yang diinginkan oleh para masyayikh, yang diinginkan oleh para guru-guru kita. Nggih mohon maaf. Napa malih namung kados panjenengan. Mohon maaf niki, Pak. Bapak kula mohon didik kula mboten ngatasi ya, Pak. Mergo ya pancen ket biyen dukun iki kon nyuwuk anake dhewe rada. Lha nggih, jenengan boleh ngalim, jenengan boleh istimewa, tapi kemudian dengan merasa punya kemampuan untuk mendidik putra-putra panjenengan, untuk membangun jiwa kesantrian panjenengan dari rumah, itu sama sekali nggak mudah. Sama sekali nggak mudah. Ketelatenan, kesabaran, ketidakmauan untuk menyerah akan situasi dan lain sebagainya. Para masyayikh kita itu memang jarang memondokkan putranya, jarang banget. Nggih paling namung nopo digengken mondok nopo paling yo mek posonan-posonan, digen mboten. Hampir semuanya dididik sendiri.
Mek Gus Dik tok niku lho sing kati dangu mondok nggih ta. Gus Dik tok niku makane pripun nggih. Asline Gus Dik warnane mboten patek ploso, ngoten lho. Nggih. Estu lintune niku mboten patek mondok. Cuman beberapa waktu dikirim teng pundi, dikirim teng pundi. Di luar itu semuanya dididik sendiri oleh Mas Teh. Tapi kan permasalahannya kualitas kita. Apakah panjenengan itu kemudian memiliki strata kemampuan sebagaimana Mbah Yaitin, sebagaimana masai-masai yang lain untuk mendidik putra-putra panjenengan, itu sangat meragukan. Pun toh, bismillah. Pokok sampai niat. Aku yakin ini Pak, sampean kok sangel-angel. Dari sekian banyak dawuhnya Gus Zidni, Gus Wahim dan kemudian saya, sampean aja angel-angel. Sampean pokok saiki mulai saiki niatono, pokoknya anakku siji duwe kesempatan mondok gak kirim mondok. Muga-muga sampean duwe niatan iku tok, sembarang kelir sampean digampangno ambek Allah taala, Pak. Loh yakin iku, Pak. Sampean kudu mantep iku, Pak. Sampean kudu mantep iku. Pangane bolo-bolo lek dadi manten biasanya Mbah Yahuda mesti didhawuhi, bocah, kowe saiki dadi manten bojomu urung mok demok. Kowe mulai lungguh ning kuwade diniati, sesuk nek sak wayahe diparingi putra ambek Allah Subhanahu wa taala, niatono mulai saiki, anak kula niki badhe kula wakofaken dhateng pondok ya. Urung duwe anak awakmu entuk ganjarane mondokne anak. Lah, yang paling mengkhawatirkan adalah kemudian kita ini kapok. Nggih kados sering dipundhawuhaken Gus Zidni. Jadi ternyata ono alumni kapok mondone anak, mereka merasa dirinya mondok ini tidak mendapatkan apa-apa. Lah aku gak paham, aku kok iso mondok sampai gak entuk apa-apa, iki jane mondokmu mbiyen bentuke piye? Kok iso sampai modele ngono iku piye ceritane? Lek cara bahasan Gus Wahim, jangan sampai kegagalan kita membuat kita ini kemudian menyalahkan pondoknya. Jadi ini lho. Wah, ngaji iki angel. Ini gambaran Gus Wahim. Kula namung nyeritakne tok. Karena kula niku utek kula mboten balik nih. Tangi turu kula, utek kula mboten balik, tapi kula jek iling kalih dawuh Gus Wahim niku. Dadi ana alumni iku mergo mbiyen mondoke niku bodho. Dilalah kersane ngalah nalika mondok iku alfiah apal akeh banget 75 misalnya. Terus nalika anake wis wayahe mondok gak dipondok nih, malah ngomongi bojone, Bu, anaknya aja dipondokke. Mondok ki angel tenan, ngaji ki angel tenan, wong aku gak hasil. Goblokmu wong mesti diwarisne ambek anakmu, paham ora? Durung mesti. Siapa tahu, malah anakmu kuwi malah ambek Allah taala diparingi gampang. Durung mesti Pak. Diwalik ya padha wae, ngalim ya ora kena diwarisne. Sampeyan niku anake sapa ya terserah. Tapi jangan kemudian merasa bahwa mergo anake sapa terus moro-moro lahir ngalim. Oh ndak bisa. Ndak bisa, Pak. Ndak bisa. Makane pun tah sama nek pengen penak tenan, lek pengen padang tenan. Pun mulai saiki diniati tenan. Pokoke aku lek duwe anak, aku duwe dulur usia mondok arep kak oprak-oprak mondok. Sampean mau niati khidmah Kiai Jazuli dengan ikut meramaikan pondoknya Kiai Jazuli, insya Allah Pak, insya Allah jaminan jenengan ini bakal penak Pak. Lho tenan Pak. Pokoknya saiki sampean kok ora pate penak, ilingo berarti sampean ini ada semacam ketidakloyalan atau bahasa rodok kasare ada semacam pengkhianatan terhadap alma mater. Bahaya loh Pak, sampean wani-wani gak patek ngetok, wani-wani gak pengen nyambung hubungan dengan al-falah. Bukan masalah al-falahnya, tapi dengan kesanatan keilmuannya loh Pak. Coba bahasanya bahkan Nabi, kan mau kan gini bahasanya. Man allama abdan ayatan min kitabillah fahuwa maulah. La yambaghi lahu ayyakhdhulah wa la yasta'sira alaih. Kemudian diteruskan oleh kanjeng Nabi, faman fa'ala dzalik faqad fasama urwatan min urul Islam. Aku malah kelingan. Faman fa'ala dzalik faqad fasama urwatan min urul Islam. Seorang santri yang tidak berusaha habis-habisan untuk menjaga hubungan dengan gurunya, maka dia urat kesantriannya sudah putus. Padahal asli nih, ini udah cara kanjeng Nabi buatan urat kesantrian nih. Faqad fasama urwatan min urul Islam. Santri model ngono kuwi berarti langsung urat keislamannya putus.
Urat keislamannya putus. Sama ojo nganggep bahwa hubungan kita ini hubungan hanya sekian hari. Tidak Pak, ini hubungan yang akan kita jaga dan kita bawa mati Pak. Sama ojo santai-santai merasa bahwa oh iya aku mbiyen coba bahasane Gus ini, oh mantan apa jadi mantan alumni, napa lek ngarani? Lali ya utangi turu kaya aku mau. Gus ini kan sempat daun ini gitu nggih. Mantan alumni nopo mantan santri gitu. Ndak bisa Pak, ndak bisa. Tapi kalau memang sama benar-benar mantan alumni, mantan santri, ya pokoknya aku mbiyen tahu dari santri, oh gak iso Pak. Pedot itu Pak. Iku pedot Pak. Dan ketika itu putus, hatam sampean. Ya mergo mau loh, mergo dawuh Kanjeng Nabi yang lain, fa innakum tus'aluna yaumal qiyamah, kamu akan ditanya. Kowe mbiyen iki kok iso salat iku sapa sing marahi? Nyambung apa ora? Sampai bahkan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini kan kesannya kayak kita ini kampanye pondok, kampanye al-falah. Bukan sebetulnya. Nuwun sewu Pak nggih. Senajan Brebes niku nyumbang 40 wong. Tapi Pondok Ploso niku hakikate sakniki kendala utamanya adalah kurang kamar. Bukan mergo takabur mboten Pak, mboten. Kita semangat ngomong seperti ini sampai Gus ini duka koyo ngoten niku hakikatul amr namung ngeman panjenengan. Namung ngeman panjenengan, mboten faktor napa-napa. Jadi asline lamun toh ditambahi 170 maneh balik maneh mondokne kon awake dhewe jane yo ngelu. Iki arep didekek endi menungso-menungso gak jelas iki. Lho saestu. Bahkan Masya Allah, kula niku nate kalih Gus Fahim dikritik kalih Romo Kiai Hanif. Nggih? Kalih Romo Kiai Hanif Tegalrejo. Dikritik saestu kalih Romo Kiai Hanif Tegalrejo niku dikritik karena ingat niki pertemuan alumni Magelang nggih. Pertemuan alumni Magelang kemudian kita cerita, panjenengan ini sedaya kagungan putra. Putra-putra monggo panjenengan pondokaken. Terserah panjenengan pondokaken dateng pundi. Teng mriki wonten Tegalrejo wonten Sarang wonten Kaliwungu wonten monggo. Ketika saya turun langsung dipun puruki kalian Kiai Hanif Hudari Tegalrejo. Dipun dawuhi Gus nuwun sewu badhe matur. Kaget tau, kak kira arep nyapo aku. Sebabe enek bahasa ngeten. Pripun Gus, kula badhe ngritik panjenengan. Kaget tau. Kok dikritik aku? Aku biasa ngritik wong kok dikritik badanku. Aku biasa ngelokne wong kok dilokne. Ternyata Kiai Hanif dawuh kula mboten ridho, kula mboten cocok jenengan nyebut pondok-pondok lintu di hadapan alumni Al-Falah. Jenengan harus tegas. Nek pancen kowe kabeh iki alumni, anakmu wajib dipondokne nang pondokmu dhewe. Artinya wajib mau balekne nang Al-Falah Ploso. Ampun nyebut pondok-pondok lintu. Kanten bapak kula, Romo Kiai Khudari. Ini dawuh Mbah Hanif. Dawuh Mbah Hanif lho, saestu niki mboten kok kula nambahi mboten ngelongi. Dawuh Kiai Hanif. Mbah Kiai Khudari ku dawuh sing kaakoni santriku, yakni santri Tegalrejo, mek wong-wong, mek alumni-alumni yang mengirimkan anaknya kembali ke Tegalrejo. Niku bapak kula. Selain itu tidak saya akui sebagai alumni, tidak saya akui sebagai santri. Niku dawuh Kiai Hanif. Kula matur Mbah Yehuda, matur Mbah Yedin sama sonten nggih, bahwa Kiai Hanif dawuh ngeten iki. Dawuh Mbah Yehuda, apa? Gak usah nyapu ngono iki. Wong mayokne pondoke dhewe ge apa. Jawabane bapak ngoten niku. Yes, mergo ternyata pancen Mbah Yai Khudari boleh dawuh ngoten niku keranten kualitas santri. Kualitas napa namine? Santri Tegalrejo mungkin sangat bertanggung jawab dan siap untuk mengirimkan kembali alumninya, putra-putra alumninya kepada Pondok Tegalrejo. Lah Mbah Yai udah dawuh ngoten mungkin karena ndelok modele alumni kayak sampean. Lamun toh kaya awakmu wis dianggap gak alumni bar wis langsung. Paham, Pak? Ini semuanya kan ala qadri ukulihim wa qulubihim, Pak. Nggih. Nggih. Kenapa Mbah
Lha kita Pak, sakniki sami mawon. Cara Mbah Hasim biyen ngetokne resolusi jihad, niku modele santri niku sampean, gak dadi Pak, gak merdeka wae. Kenapa dulu Mbah Hasim sangat pede untuk mengeluarkan resolusi jihad dan mengatakan bahwa jihad adalah fardu ain bagi siapapun muslim yang ada di bumi pertiwi ini. Ya mereka santri ini zaman semono koyok beliau-beliau para masyayikh kita. Lah resolusi jihad itu ditokne saiki. Kayak apa meneh dikirim ning Brebes. Saya yakin blebes, Pak. Blebes tenan, Pak. Blebes tenan. Dan sial-sialnya kiai ketika memberikan arahan kemudian tidak diikuti oleh santrinya. Yang sial bukan santrinya, kiainya. Kok sesial itu punya santri modelnya seperti itu? Duh, saya setuju niku. Kiai paling sial adalah kiai yang kebetulan santrinya tidak mengerti hak-hak gurunya. Padahal aba'uka salas, man waladak man zawajaga bintah. Kemudian man alamaka ilman walau harfan wahidan wa huwa afdaluhum. Wa huwa afdaluhum. Mangane diteng-pundi-pundi kan mesti diomong nih uqaddimu ustadzi ala nafsi walidi wa innalani min walidi al-fadlu wa syaraf. Fadzaka sama nek tau ngaji balaghah, dzaka iku sing pertama iku pancen li ta'dzim, fadzaka murabbi ruh wa ruhu jauharu. Wa hadza mesti ngono Pak, murabbil jismi wal jismu ka sadaf. Nggih Pak, wal jismu ka sadaf. Makanya mugi-mugi hubungan panjenengan kalian Al-Falah mugi-mugi tansah sae. Lan panjenengan benar-benar memahami saestu napa ingkang tadi disampaikan oleh para gawagis oleh Gus Idni. Lho, Gus Idni dawuh ngoten menika, Gus Fahim dawuh niku hakikatul amr ini hanya menyuarakan apa yang didhawuhkan oleh para masyayikh saja, Pak. Saestu. Saestu. Wong jenengan niku paling khol kan nggih, tasik dugi to jenengan niku. Nggih, mesti tasik kula nggih ngertos niku. Kula anggere takok jenengan pundi kula Brebes. Oh iki to. Jane ya ono ternyata wong Brebes iki. Nggih, saestu. Nggih lah. Nggih jane jenengan nggih sadar lek ning ploso ya ono guru-guruku ono nang kono. Nggih mugi-mugi guru-guru panjenengan paringi panjang yuswa. Jenengan tasik saged sowan mriku. Saestu Pak, hubungan ini harus panjenengan jagi sak saya ini. Kula nderek marem mugi-mugi beberapa tahun lagi kita datang ke sini, suasananya sudah jauh lebih baik. Lari-lari Brebes ngaos wonten ploso semakin syiar. Lah itu Pak Kak ceritani mau kan? Purbalinggae dirawuhi Gus Fahim, sangka wong 11 alumni ini, dadine saiki hampir 200 lebih lho. Lek Purbalingga, 200 lebih hari ini. Mungkin itu belum ada 10 tahun mboten enten 5 tahunan nggih. 5 tahunan kita nyampe di Purbalingga hari ini. Bahkan saestu niki Pak mboten ngapusi. Benjing ini kan Purbalingga benjing ini. Benjing niku Purbalingga. Katanya acaranya di lapangan nggih. Acarane teng lapangan, mlete mboten. Lah lek iku sangka wong 11 Pak. Dadi lek 5 tahun lagi kita akan datang ke sini dari 170 stadion nih. Allahumma nyapo. Alika bima'alil umur wa karaimiha wa takira dhailaha wa masaffa minha. Ini adalah harapan dan cita-cita kata Dawi Gus Fahim loh. Kalau memang kita punya mesti positif tuh Pak. Positif. Awal dia sampai kalah mental terima kabeh musafak tuh Pak. Betul. Loh, tenang. Bocah koyo ngene nyalone wani ya. Bocah koyo ngene duwe cita-cita, aku iso loh, terpilih aku loh. Bayangno, bocah koyo ngene iso terpilih. Kok ya enek wong gelem kapusan. Ya gak artine iki kok ya iso ana manipulasi semacam itu kemudian wong iku milih ngono maksudku. Mergo apa? Mergo kepercayaan diri, mergo keyakinan, harapan dan sebagainya. Lan jenengan yang kemudian berjuang untuk alma mater, berjuang untuk Al-Falah harus memiliki keyakinan yang berlebih daripada itu semua. Mugi-mugi putra-putra panjenengan kabeh diparingi padang gelem dipondokne. Mergo kadang-kadang jenengan wis kadung semangat, putra-putra gak. Lek dawe Gus Idni, muga-muga ibu-ibu garwane panjenengan nggih ikut semangat. Mergo jenengan tok Pak semangat, ibu-ibu mboten semangat, hatam pun. Hatam.
Wong hampir rata-rata yang membuat anak tidak kembali ke pondok niku mergo ibu-ibune rada angel ngeculne. Loh, jenengan kok manduk-manduk, Pak? Tapi nek ibu-ibu semangat, Mas jenengan gak semangat, tetap budal. Tetap budal. Memang ibu-ibu niku hanya tampilannya saja yang lemah, tapi sejatinya penguasa sejati. Gus Dik ini duka kaya ngoten niku wau. Nggih namung teng mik tok, mangke teng mobil nggih kowentel Gus Dik. Lho saestu gak jamin niku, aku yakin lemah lembut. Tenan. Kula niku Pak, hampir melihat apapun kula niku iling dalile. Kula nyawang apa ya roh dalile, tapi kula lek badhe dalili bojo kula, Dik, dawuhe Mbah Kanjeng Nabi, stop. Ilang kok. Aku mau cerita apa ya? Bodoh dadak. Wahane muga-muga nalika jenengan pun mulai semangat pengen mondokne putra, ibu-ibu ndukung. Amin. Ibu-ibu ndukung. Penting niku. Sing penting niku panjenengan Bu wong kan keranten al-ummu niku madrasatun. Al-ummu niku madrasatun. In adatta syiban tayyibal a'raq. Pokok ibu-ibu konsis memikirkan anak-anaknya, pasti anak-anaknya akan sukses. Hampir semua ulama kita pun yang paling populer misalnya sekelas Imam Bukhari, yang kitabnya, yang karangannya menjadi kitab yang paling dipercaya nomor 2 setelah Al-Quran, itu hasil didikan ibunya. Karena yatim mulai alit ibunya. Imam Ghazali kabeh niku memang karena memiliki ibu yang luar biasa, Pak. Makanya muga-muga ibu-ibu memiliki kesadaran berlebih. Bu, jenengan itu kudu sadar bahwa kebahagiaan panjenengan di masa tua adalah ketika putra-putra panjenengan benar-benar menjadi putra sing diridhoi Allah Ta'ala. Bahagia jenengan duwe anak sugih kaya apa, tapi nek sampai duduk termasuk anak sing diridhoi pangeran, susah panjenengan, susah pun toh, susah panjenengan. Yang kedah mikir saestu, pokoknya anakku cara bahasa Gusti Timo sampai putuku itu, mergo sapa to didhawuhi Gusti Timo didang Gusti ini anake kan wis di pondok niku sapa? Mboten Mansur, sapa mau? Nah, niku lho nggih, anake gak wis di pondokne. Ya mergo mungkin merasa gagal niku. Aja sampai anak-anakku terus gagal kaya aku terus saya gak Pak, wis salah. Putumu budalno. Insyaallah paringi hasil bi Allah Subhanahu wa taala. Ora kaya sampean, hasil wis lho. Mantep awakmu. Pun ngapunten ingkang agung. Ngapunten sedaya mawon ngapunten. Matur suwun panjenengan tasih kersa kempal-kempal, kersa mikiraken keberlangsungan napa namine hubungan kesantrian ploso menika. Mugi-mugi sedaya wonten barokah. Estu mugi-mugi keberkahan Pondok Al-Falah Ploso estu saged dipun raosaken panjenengan sak keluargi panjenengan. Ngapunten ingkang agung, akhiran walafu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih sudah menonton. Jangan lupa like dan subscribe-nya sebagai dukungan terhadap channel kami ini. Harapan kami, suguhan kami ini makin menambah perbendaharaan ilmu pemirsa, terkhusus para muhibin Gus Kausar, para santri dan alumni Ploso Kediri, dan umumnya para pemirsa sekalian. Dan semoga tayangan ini menjadi ilmu yang manfaat dan berbarokah di dunia juga berbarokah di akhirat. Amin ya robbal alamin. Akhir kata, ihdinas sirotol mustaqim, wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.